Samelangso Police Station kaparlo pon Langlokso arlok ahavar Pardun Ron pen hem kachopangreng ahormu bi chainong okpi lahai kadokave pangrumpet pen jon 50 sose achainong kanghupi pon-et ajok. Penang an arong asor arat atum ke joparni an kamatha kesung nang batai batai lo. Kanghu-et aphan kachininedet ajok penang an arni pen tame lapusi dambomsi chechak nangprong asonlo. Bonta isi Karbi sarlamthe kipu asonsi ijon tike jon 100 achainong le chonep lote atike tame thivek pupu asonsi There niphai 28 ajo patuve jirlo apor malom the-ang prin prelang apor bangpho amiya atum Langlokso arlok ahavar chek kenam nam pen damsi ihum Scorpio number AS 12 D 3867 black color joning achainong karthang pon rat atum thekdun longsi aphi aphi hungdun pen kepachat thektiksi tovar along karakha ahut longtar anta patong tekang plin plin detsi dendekhat along ansi police lapen rat atum pen cherapdunsi bangphli aphan kenep ingnangdun cheklo. La bangphli aphan kenep ingnangdun cheksi inut abangke avarsai cho-en ponsi katlong juilo. Lahai amonit atum rong ke Nagaon asor pusi chethan pon. La bangphli chainong kanghu amiya asomar atum amen lake Guljal Hussain, Riyadul Hussain, Abdul Islam, Sweb Afridi pusi pangthek pon longlo. La bangphli atum aphan non amat ke Dokmoka Police Station alongsi lui pon koksi police atum karju patertok bomlang. Inut chainong kenam association mate president abangphu akehai Bodeswar Teron ahin pen jong pon mate akoi pi pon. Lason chainong batai batai rong arong achainong kangbover karjulong bom ahavar non amat ke Dokmoka ahavar, Langlokso ahavar, Samelangso ahavar, Dendaghat ahavar, Tekelangjun ahavar, Howraghat ahavar, Langhin ahavar, Denarong ahavar, Paklongkam ahavar lapen along kaprek kaprek adim sitame lason chainong kangbo atum alamthe arjupon longverlo. Chainong kangbo puke kaita arjulongverlo. Chainong sitame lakha un-e pin kangbo pi-et ajoksi non ke rong asor kamatha kesung nang batai batai lo sitame pini an ke kanghu atum aphan rat arideng nep ingnang pon longcheklo. Non arong asor pen kaningje nangchethandun alamthe le ilitum arjupon sinang. Dokmoka pen Arjun Hanse report, News 18 Diphu. সাহস হৈ পেলাই তাত কেনে আহিলে? সেইকণে। ইতিমধ্যে সাহস। মাৰা নাই নহয়, আমাৰতো মাৰিবই। মাৰিব নালাগে নহয়। Tang nak pik pik lo kala hai tu hai. Theklong aphi pet gai tu hai yo. Theklong dika. Ha? Theklong na nak dika. Karbi Anglong Live pen News 18 Diphu. Nanglitum athengno nelitum la lam ethe thinivet tame kepachingdak ipu ke lapu helo, nelitum Langlokso havar chainong kangbotang 50 above lo. Pini an ke nelitum rong asor pen aphan na bidi seri kethan kethan ke arlong le bok nang komatlo, lapu ke nep longle lo, nelitum bidi seri kethan si kove abang ke hop pu chainong nep thaplo pu arlong si nelitum chepeng chepeng amatsi hapu pen nang artung nang artung lo. Ha jor rong along, along keteng abang ke tong thekthe lo, asavet ma papar tel lo. Ako Paklangso along pu ta dak ta papar plot lo, amat latum upai avelo, itum public along jokje lo pusi arlong kehang along varkang duk lo lang. Ko-an apor lo? Apor tinta, duita, aराइटा along ji, nelong ji, press lage duita, 2:44 lo. Te la, 2:30 baji along. La non kenep longchek atum anke kenep, kenep nelitum nang artung dun bomlo, ekdom hapu pen monit vang bomlo, long throksi nelitum kepateng hedi. Lanta gari pangjar petpet dak. Bhari bhari arlong abui ta pangjar lo, pangjar lo anke. Amat la hadak Samelangso si atum ta patrolling kedo ko. Amat latum ta agom longlok amang ke lapu hala thengpi arong do, lapu so rong along hedi, honaro rong bhari bhari do, la parpan dun pen mat. Hala arlong abang ke leak, puncture si latum la. So ahon arong tut long abang si hini adang ta mane tong plot plot dolo. Ansi ako hadak pen nangtung bom nangtung lo, nelitum ladak Rongmian, Dhandaka Rongmian ta ako message pisi arlong pateng lo. Dak abang ke itip pu culvert do ho kangtui itip kepachon ma latum hadak mat tur diplo ke asari dak mat turnedetlo. Anke hapu ta police atum ta vanglo, dak public atum ta anke la arlong la gari turlo, lake langku ke latum ke karuplo, sandal kadokave kejang mat karuplo. Anke hala police atum ta pu thang thangdun langlanglo, hapu damdesi latum lapu nangparo. Anke kenep long ke Chokraghat pusi karjulong, nelitum ke lasi kot non kevang silo ke son son ma la. Nelitum kevang ke la public hoi kadokave ke nong kangbo Hemphu lo. La alangli ke bepari hontha pen president la. Anke neli ta klemdun paja paja lapu dolo, kejon man keklem atum ta dolo, rong asor ta dolo. Anke nelitum upai ave non kevang ke la. Anak ke helo pen dak achainong nang-enjokji pu abang ke ining phophe si nelitum non kevangji ke ining chepangsamji pu ke dak local amonit mane ini pahini dak lang ma. Pu alamthe pensi nelitum kevang. Tangte dak chingki chethan pen non chingki chethan abang ke amen arjulo. Latum nangpulo nelitum ke cheque kelijung si kevang. Anke cheque mahajon si lahai nangpaklem pai. Cheque mahajon ma la. Dak amen bole ke. La. Chainong kanghu pu alangtum abang ke chainong kanghu ke kali. Tame kadokave theklong prong. Theklong prong. Hala photo kadokave ta dolo. Amatsi la alanglitum abang nangchethandunlo cheque kenam aphan, amahajon amen kepulo, pule he. Amahajon amen abang alangtum nangchethandunlo la M Bradul Islam pu ta ho. Cheque kenam aphan si la arni keding pen ta la cheque kenam akam si klembom pulo. Klembom. Anke tuve abang ke non alanglitum nangchethan abang ke chainong nangtum ponvek nangpo. Nangchethan tam ne pini chindet he. Ta non nelitum karjudamlo alangtum aphan he. Amatsi nangtum chainong ponvek nai. Alanglitum nangtum nangpachi aji pu ta. Amatsi nelitum chainong kanghu pule he. Amatsi parlin parlo latum abang akam abang klemveklo. Laso non aphi abang aphrang pen nanglitum la kosonsi agom long? Agom longbomlo, lason agari pen ponlo. Nanglitum keton mek lason do ma? Keton mek mane pen la alangli ta pulo mati di. Mane 50 above lo chainong kanghu. 50 above. Isi tame approve ave, tuve son son approve ave de kepulo. Amatsi rong asor ke approve aphan kosonlo. Pusi doubt dolo, amatsi kali itum la, lapu arlong dui nang. Itum la le de nep nanglo. Amatsi gari ta ajur kevang kepangtangso kali ta ho. Hala arlong anta ekdom pakoi kangphun phun na ekdom. Mane khang un-e pinan. Amatsi non aphi si alangtum abang sai yok hilo pulo chainong ta la kenep tang chainong la paklo kangbunglo. Anke lapu Chokraghat along pen nangkar atum police nep cheklo, police atum mandetlo. Tame itum rong asor ta police atum. Public si puta. Oh, amatsi itum rong asor tame aling ita thana le dokok ita chetong nam si nang. Itum isi ning kangsam aphan. Si thekam long prong nang nangchonghu-vek apot itum amonit aphan si lang amang si kadokave vanglo he. Chelang atum amen lalo, amalik amen abang ke non nangchethan abang ke la M Bradul Islam lo. Lapen tuve kanghu atum dak inut katjui pusi pu. Non dak bangphli do lock-up along. Driver bang. Lock-up along bangphli kedo ke lalo, Guljur Hussain. Anke Riazur Hussain, Oidur Islam, lapen Sweb Afridi pusi pu. Latum kadokave ta Nagaon asor pusi pu. Juria. Juria inut, anke inut abang ke Samuguri. Samuguri bang. Lasonsi non nelitum chinipon chotlo anke pirthe alam arjuji ta OC sir ta non abang avelang. Amatsi nelitum ta halatum pen chingkang mala amen kadokave aphan amatsi, mane la-an pensi pajutkoklo nelitum ta ayo. Ayan video, mole chingvai nangkok amatsi. Nanglitum vanglo, chorolo nanglitum aphan ta. Non nelitum kadokave lahai alam kepachethang long apot. Nanglitum aphan ta ansi kurvangthu. Si choropiklo, nelitum Langlokso arat atum pen ta. Neli ahin pen ta pachini kangtung. Langlokso arlo penang an achai kangbo dolo. Lasi non law and order atum aphansi nelitum somjailo, alanglitum non lock-up alongsi denglo. Lasi nelitum ladak ko-an lone achai kangbo, laso law and order atum aphan choningrilo je rat aphan la kangbo tang an kechelong-etji aphan, lasi dak Karbi Anglong along kethe keding atum aphan choningrilo, nangcherapdun nang labangso kesung lo. Lasi laso kanghu kanghi atum aphan nep longlo, lasi law and order atum aphan choningrilo, la nelitum ladak Langlokso arlo kom se kom mo pen pulo jon phokep bak dak dolo. Abat, abat, abat an dolo kangbo. Lasi lahai lahui chopangreng pensi kisiman akesung ke kechepajok-i monit atum rong asor atum. Lasi lahai hormu hortar jongsi ingbola pulote kopulo. Lasi nelitum la kangbo an sitame nelitum chelonglap nangji pusi nelitum law and order ahin atum aphan ta choningrilo. Lasi kethe keding atum aphan ta non la council charibom atum aphan sitame choningrilo, nangcherapdun nangji. Lasi aron pen ingsai long nangji. Bisar long pame nangji. Lapen ladak local atum jongsi komatne do pulote lake nelitum pen jokjak, law and order atum pen jokjak, nelitum aron ahokpet akangsai longvek nangji. Lasi nelitum neli ahin pen lapu-an si neli lam ington kok. Ahok ave ter. Tang jon ko-an? Neli hem ahormu pen jon. Lapen rong asor. Atiar pang adu lo he. Pen Nelitum arong pen lo. Tove kevan ke nangli hem ahormu ma? Tove abang kali. Ahormu. Tove abang Ronghang arong pen. Ante la kenep longchek atum aphan nanglitum pen kopilo? Sai, kipu alam kipuji. Sai, ahokpet akangsai. Nelitum ke mane ahokpet pulote nelitum ke chelong nangkok. Kangbotang, Kangbotang ahormu. Kangbotang ahormu. Lapen non kevan dak thana along bangpi amonit aphan kevan atum aphan sitame nanglitum pen sodak pen kopine kopilo kipudunji alam ke. Dak thana pen ta nelitum kangtung ke lason yo. Capital punishment na. Thana asor pen ta itum rong asor aphan nangrapdun asonte. Rong atum aphan cheningri le. To.